suav toog khaws koob dab tso ntuj os. Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los koom nrog rau kuv. Zaj kuv yuav coj los tham rau peb mloog ua ke hnub no, kuj yog kuv yuav los tham txuas ntxiv rau zaj suav toog khaws koob dab tso uas yog ntu ob lawm. Ntu ob no kuj yog ib zaj uas zoo zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li. Ces kuv muab tham rau peb mloog ua ke, nej maj mam mloog thaum pib mus rau thaum xaus, seb ntu ob no nws ho yuav zoo li cas. Tom qab thaum uas suav toog twb paub hais tias suav toog kawm tau cov khawv koob txi ua tsov ntawd los mus tau rau hauv suav toog lub cev lawm, tab sis mas suav toog tseem tsis tau paub tias yuav siv li cas thiab yuav ua li cas thiaj yuav los mus tswj tau cov khawv koob dab tsov ntawd. Ho suav toog tus xib fwb uas yog tus pub thawj laus ntawd, ho twb raug cov nplog uas nyob rau lub zos nplog sab tod cuab phom tua tuag lawm. Ces thaum no thiaj tsis muaj tus yuav los qhia suav toog hais tias cov khawv koob ntawd yuav siv li cas thiab yuav ua li cas thiaj yuav tswj tau cov khawv koob ntawd coj los mus siv thiaj yuav pab tau suav toog tus kheej. Yog li ntawd thaum uas suav toog tsis paub siv tswj tsis tau cov khawv koob dab tsov ntawd lawm, ces sij hawm dhau mus cov khawv koob dab tsov ntawd thiaj ua tig rov qab los tswj suav toog, ces suav toog yeej ua tsis tau li cas li. Ces ntuj teb tag hmo noj mov tag nrho, thaum yav tsaus ntuj neeg zej zog ntsiag to pw tag nrho lawm, ces thaj tsam li ntawm 10 moos rau 11 moos ntawd xwb, suav toog niam uas pw ib lub txaj ke ib sab phab ntsa ntawm suav toog lub xwb, yeej mloog zoo no twb lub me suab mas nyooj lawg mas txaus ntshai tsis txaus ntshai tom suav toog lub txaj tuaj li ntag. Ces thaum no suav toog niam yeej paub tias yeej yog suav toog lawm, tab sis mas suav toog niam yeej tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, thiab yeej ntshai kawg nkaus li. Ces thaum no ces suav toog yeej nyooj lawg nyooj lawg twb yuav pib mus ua tsov lawm. Ces nyooj lawg ob peb suab txias zias, tej lub me suab mas txawm tsis txawv tom txaj tuaj tag nrho xwb ces suav toog niam no lub qhov rooj tsev qhib qev ces tawm plaws mus rau nraum zoov lawm xwb. Ces thaum no ces suav toog yeej tawm mus nyoos nyoos li ntawd mus li na, yeej tseem tsis tau yog cev tsov ntag, yeej tseem yog tib neeg tab sis mas lub hlwb txoj kev xav ces yeej xav tias suav toog ces yeej yog ib tug txiv tsov loj loj lawm xwb ntag. Thaum no ces cov khawv koob dab tsov ntawd twb los mus tswj suav toog lub cev lawm, ces thiaj coj suav toog tawm tuaj mus rau nraum zoov, tuaj mus rau puag tim hav zoov yuav tuaj mus txhos tsiaj qus noj. Ces suav toog thiaj tuaj mus, ces suav toog yeej tsis paub tias suav toog ua dab tsi li lawm, ces tawm tuaj mus ib hmos tag kis kaj ntug, lub hnub twb tawm dej nroos tsaus npoo ntuj lawm, ces suav toog mam hnov mam tsim los ua cas suav toog pw puag tim tej hav zoov nuj txeeg mas ntsuab xiab tsaus nti xwb. Ho saib kiag ntawm suav toog ob sab tes ua cas los ntshav liab vog ho qhov ncauj ces los los ntshav. Twb yog suav toog twb tawm tuaj mus li ntawd twb tuaj mus txhos tsiaj qus twb muab noj tag, ntshav hlo liab vog ntawm ib thaj tsam ntawm suav toog tej cev tej tes taw ntawd li lawm na. Ces thaum suav toog hnov tsim li ntawd los mus ces suav toog ntshai, suav toog mas rov qab los mus rau puag nram zos nram no mas los mus nrhiav thiab qhov chaw muaj dej ces los mus ntxuav suav toog tag, ces mas rov qab los mus rau tim tsev tim zos. Ces thaum no ces suav toog yeej ua li no los mus ua ntu zus. Ces suav kiag txij hnub uas tus pub thawj uas yog suav toog tus xib fwb ntawd raug cov neeg nplog muab tua tuag tag ntawd lawm, ces twb tau los mus ua tau ib lub hlis txwm nkaus ntawd. Ces suav toog yeej ua li ntawd los mus li. Mas thaum xub uas suav toog tawm tuaj mus ntawd, ces suav toog yeej nyooj ua suab tsov ntag, tab sis tawm tuaj mus ces tseem tawm ua lub cev tib neeg, suav toog lub cev tawm tuaj mus. Tab sis mas tom qab tawm thaum tau ib lub hlis txwm nkaus ntau ntawd, ces thaum nyooj lawg tag nrho, ces suav toog niam yeej hnov nkag cuag li cov tsiaj plaub sab ko taw ntag lauj, nkag tawm tuaj mus khov khob qhov rooj qev tawm tuaj mus rau sab puag nram ub ntag. Ces thaum no ces suav toog twb pib dhau yuav los ua cov tsov tiag tiag lawm ntag lauj. Ces suav toog tawm tuaj mus rau puag tim tej hav zoov ces yeej tawm ua tib tug tsov tuaj mus thiab ntag. Tab sis mas kuj tsis los mus tom cov tsiaj nyob rau hauv zos hauv thiab, kuj tawm plaws ua tib tug txiv tsov tuaj mus ces yeej tawm tuaj mus rau tim hav zoov, tuaj mus tom cov tsiaj qus noj li thiab xwb. Ces tuaj mus ua li ntawd ces yeej tuaj mus rau tim hav zoov ces tag kis kaj ntug, suav toog tsim los mus ces suav toog ces tes taw ces los ntshav tag, qhov ncauj ces los ntshav li, ho mloog tau tias suav toog lub plab ib ce ntawd ces xeeb xeeb siab tsw tsw nyoos tag zog. Tej tag kis Suav Toog no tsim los mus saib ces ntawm ib sab ntawd Suav Toog ntawd ces tseem teb lub me cev npua teb muab noj tag ib sab, tshuav ib sab ntawd mas haj yam ua rau Suav Toog mas ib ce mas xob vog ho xeev siab tsis xeev siab yuav ntuav thaum ntawd li lawm ntag. Ces Suav Toog mas rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces twb ua kiag li no los mus tau ntev tsawv na. Ces thaum no Suav Toog saib zoj tsis tau lawm lauj, ces Suav Toog yuav dhau los mus ua tsov li lawm. Yog tias Suav Toog tseem nyob hauv lawv lub zos hauv ntxiv ntev mus, tsam Suav Toog haj yam yuav tsis paub dab tsi, ces Suav Toog yuav dhau los mus ua tsov ces yuav ua rau cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ceeb thiab. Ces lawv haj yam yuav ntxub Suav Toog thiab Suav Toog niam, thiab tsam Suav Toog ho yuav los mus tom cov tsiaj nyob rau hauv zos hauv thiab yuav los mus ua phem rau cov neeg nyob rau hauv zos hauv ces haj yam yuav nyuaj. Ces thaum no Suav Toog cia li xav zoj tias tsis tau lawm, tab tom yog lub caij cov neeg tab tom muab tej qoob tej loo tej nplej pob kws ntawd sau los mus tag rau hauv zej hauv zos tag lawm, tsis muaj neeg nyob tom tej teb ces ntshe Suav Toog hais qhia rau Suav Toog niam tias Suav Toog zoo li ntawd lawm ces ntshe tej zaum Suav Toog yuav nyob tsis tau hauv zos lawm. Tsam ces Suav Toog tswj tsis tau Suav Toog tus kheej ces ho yuav los mus ua phem rau Suav Toog niam thiab ua phem rau cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ces yuav nyuaj yuav muaj teeb meem loj tuaj mus. Suav Toog yuav mus nyob tom teb mus pw tom teb lawm xwb ib ntus saib zoo li cas. Yog tias thaum twg Suav Toog tswj tau Suav Toog tus kheej thiab tswj tau cov khawv koob dab tsov hauv Suav Toog lub cev lawm, Suav Toog mam li tig rov qab los mas rov qab los mus nyob hauv zos. Ces thaum no Suav Toog niam los kuj tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Kawg tias Suav Toog uas yog nws tus tub tau mus kawm tau tej yam khawv koob txawv tag npaum li ntawd ces yeej tsis pom qab yuav ua li cas li ces thiaj li hais Suav Toog tias mus los tau tab sis mas kav tsij ev txhuv mus. Es yog tias thaum twg txhuv tag ces Suav Toog niam mam tuaj, mam ev txhuv tuaj mus rau Suav Toog nyob rau tom teb tau noj. Ces Suav Toog thiaj ev tau ib lub nyuag kawm thiab ev tau ib qho nyuag txhuv, ces nqa tau ib rab nyuag txuas ua Suav Toog luag ces tawm tuaj mus lawm. Ces thaum Suav Toog tuaj mus txog ntua rau tom teb, mas nyob puag rau ntawm Suav Toog lawv daim teb ua ntej tom no tom ncauj kev tom no, kem li ib daim nyuag teb nyob rau tom ntej tom no daim thib ob sab tom no, ces lawv kuj tuaj mus ua tau ib lub nyuag tsev teb uas yog ib lub nyuag tsev teb vov nqeeb rau sab saum tsum tsev, tab sis mas ob sab plaub sab ntug ntawd mas tsis tau vov li na. Ces nyob rau hauv plawv txawm ua tau ib lub nyuag txaj xyoob rau es tau los zaum pw thiab noj su nyob rau hauv. Ces dhau plaws thaj teb ntawd lub nyuag tsev teb ntawd los mus tom no ces yog Suav Toog thiab Suav Toog niam nkawd lub. Ces Suav Toog thiab Suav Toog niam nkawd lub tsev teb tom no nkawd kuj ua tau ib lub nyuag tsev teb kuj tsis zoo pes tsawg thiab tab sis mas kuj vov nqeeb zoo thiab, yeej muab xyoob coj los mus xov ntug tag lawm, ces ua lub qhov rooj zoo ces pw rau sab hauv. Ces thawj thawj hnub uas Suav Toog npaj yuav tuaj mus pw rau tom teb, thaum Suav Toog taug kev tawm tuaj mus ev lub kawm thiab nqa rab txuas ces taug kev tuaj mus. Ces Suav Toog tuaj yav nruab hnub thaj tsam li ntawm 9 10 moos ntawd, ces taug kev tuaj mus tuaj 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 mus txog ntua rau tom ncauj kev. Saib tom ncauj kev tom tuaj ntsia ntsoov tuaj mus pom lub tsev teb uas nyob ua ntej tom Suav Toog lawv lub nyob rau sab tom no, Hmoob lub tsev teb sab tom no. Ua cas pom tib tug txiv neej laus laus nyob rau tom lub nyuag tsev teb tod. Ntsia mus mas tsis zoo yam peb Hmoob ntag, tej tsoos tsho khaub ncaws tej no tsis zoo yam Hmoob li. Saib saib mus muaj ib tso muaj ntsis zoo yam cov neeg Suav, hnav ib lub tsho tshooj sab saud ntev ntev los mus npog ti nkaus ntawm pob hauv caug, ho ntoo ib lub kaus mom tua raws ib rab ntaj ntag. Zaum tod ntsia ntsoov tuaj mus rau tom Suav Toog thiab ntag. Suav Toog saib ua cas txawv ua luaj li ne. Tus neeg no ntshe tsis yog Hmoob pob thiab tsis yog Nplog pob. Hmoob thiab Nplog tsis lam hnav khaub ncaws li no na. Suav Toog txawm saib saib ces Suav Toog thiaj li txav ze zog ncaj qha los mus rau tom no. Ces thaum Suav Toog los mus ti nkaus ntawd ces tus ntawd ces yeej ntsia ntsoov saib saib yeej tsis ntsej muag tuaj mus rau Suav Toog na. Ces Suav Toog tsis paub thiab Suav Toog kuj txawm xav tias yog mab yog Suav xwb. Tej zaum lawv tuaj mus nrhau kev tuaj mus so ntawm tsev teb ntawd xwb ces Suav Toog txawm nrawm nroos nrawm nroos ces mus dhau plaws lub tsev ntawd ces ncaj qha mus rau Suav Toog daim teb tom lub tsev teb puag tod lawm. Ces thaum uas Suav Toog mus ti nkaus tom Suav Toog lub tsev teb tod, Suav Toog thiaj muab lub kawm thiab cov txhuv coj los tso kiag rau hauv tsev ces los mus zaum hauv, ces los mus zaum hauv ib nyuag pliag zoj ces tawm tuaj mus cheb qab vaj tsib taug thiab mus txiav tau ib co nyuag ntoo coj los mus, ceg ntoo quav quav coj los tso hauv tsev thiaj tau rau taws yav tsaus ntuj ntawd. Ces thaum Suav Toog muab tej ntawd tu tag ces twb lig tsawv twb mus rau yav 2 moos 3 moos ntawd lawm. Suav Toog tawm tuaj mus nyob tom no ntsia ntsia mus rau tom lub tsev teb tod, los yeej pom tus txiv neej laus laus tod zaum tib tug yeej tsis nti tod li ntag. Ces Suav Toog yeej tsis paub tias yog leej twg thiab yeej tsis tau luag mus nug thiab. Suav Toog kuj ntshai thiab, thiab ib yam ntxiv mas Suav Toog ntshai tias nyob rau hav zoov tom teb tom no xwb mas ntshai tsam tsaus ntuj, ces Suav Toog ho yuav dhau los mus ua tsov ces yuav los mus tom tus txiv neej tod thiab, ces yuav nyuaj yuav muaj teeb meem. Tab sis mas Suav Toog ho tsis tau luag yuav mus txav zem yuav los nuj tias nws yog leej twg, ces Suav Toog txawm ua twj ywm. Ces thaum ntawd ces nyob nyob ib hnub tsaus ntuj, Suav Toog twb los ua mov noj tag, ces ntuj teb ntsiag mus tos lauj, kab tsaus ntuj quaj zom zaws tuaj mus lauj. Ces thaum no ces Suav Toog mloog tau tias Suav Toog lub cev pib txawv ntag na. Tes taw pib zoo li loj zuj zus tuaj ho zoo li muaj muab zog tas zog ntag. Ces thaum no ces Suav Toog twb pib yuav rov qab dhau los mus ua tsov lawm. Ces Suav Toog ces nti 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 tswj tswj Suav Toog tus kheej npaum cas los Suav Toog tswj tsis tau, ces cov khawv koob ntawd yeej tig los mus tswj Suav Toog xwb ces ib pliag zoj ntev loo, mus rau yav 9 moos 10 moos ntawd tsaus ntuj nti, sab nraum zoov ces yeej tsis pom kev qhov twg li lawm. Ces tshuav tshuav cub nyuag tawg uas Suav Toog rauv rau ntawm ntug cub ntawd ces cig lam lug rau ntawd. Ces twb pliag zoj xwb yeej tsis ntev li, ua cas Suav Toog lub cev tib neeg ntawd txawm sis dhau plaws los muaj tib tug tsov daj zeeg. Tab sis mas ho tseem tsis tau yog cov tsov nplooj suab uas yog cov tsov loj loj muaj muaj zog ntawd, ho yog tib tug tsov daj tsis loj pes tsawg, nyooj lawg ob peb suab txoos ntshai tsis txoos ntshai hauv tsev tuaj. Ces ncig nkag nav tag nrho hauv lub tsev ces tsoo kiag lub qhov rooj tsev kloog ces tawm tuaj mus rau sab nraum zoov nraum no. Ces ntsia ntsoov tuaj mus rau tom ncauj kev uas yog txoj kev tag kis no thaum sawv ntxov Suav Toog taug kev tod tuaj mus. Ces ntsia ntsoov mus rau lub tsev teb uas Hmoob lub tsev teb uas tag kis no Suav Toog tuaj mus, pom tib tug txiv neej laus laus txawv txawv zaum nyob rau tod. Ntsia ntsoov mus ua cas txawm pom tib tug txiv neej zaum txawb pais tod tig nrov nqaum tuaj mus rau tom Suav Toog tom no, ho rauv tau ib nyuag cub tawg cig liab plis liab plis ntawm ib sab ntawm ntug tsev ntawd. Ces thaum no ces tus tsov ntawd uas yog Suav Toog ntawd, ces Suav Toog yeej paub thiab tab sis mas Suav Toog tswj tsis tau Suav Toog tus kheej li lawm na. Ces ncaj qha nkag nav nyooj lawg tom no mus ntag, xav thiab npaj siab tias yuav mus tom tus txiv neej uas tuaj mus zaum rau tom lub tsev teb tod ntag. Ces nyooj lawg ob peb suab tom no ces ncaj qha khiav mus lauj. Ces ob peb plhaw los mus yuav luag tis tom lub tsev teb tod tshuav deb li ntawm ob dag ntau xwb ntag na. Ua cas tos nco tus tsov tooj Suav Toog ntawd yeej tsis nco qab ceev faj li, muaj tib tug duab muaj zeej tuav rawv tib rab ntaj mas ci laig liab laig ntsuab saum lub tsoom tsev saud, caw qia saud los mus tib ntag rau tus tsov Suav Toog ces dab ces cia li zuag zog rau ntawd li lawm. Ces Suav Toog, tus tsov Suav Toog ntawd ces yeej tsis paub dab tsi li, ces tsaus nti ntawd li xwb lauj. Ces twb tag kis kaj ntug, tej kab tej noog twb sawv los mus quaj zom zaws, tej qaib qus uas nyob ze rau ib thaj tsam ntawd ces twb sawv los mus quaj zom zaws ntawd lawm. Ces Suav Toog mam no mam tsis ua cas, Suav Toog ho pw ib sab ntawm ib sab nyuag txaj ntawm tus txiv neej los laus ntawd ib sab ntawd. Suav Toog mam tsis dheev mam nti nti ua cas no mob mob ntawm Suav Toog ib sab ntawm caj dab ntawd. Suav Toog thiaj li mam xuas zog ntawm Suav Toog caj dab ua cas nroog tib kab me me dub nciab ncaj qha ntawm Suav Toog qe ntsej ntawd los mus ti nkaus rau ntawm Suav Toog sab xub pwg ntawd ntag. Ces mob mob tag zog. Ces thaum ntawd kiag xwb ces txawm muaj ib lub suab laus laus hu kiag Suav Toog tias, Me tub, koj twb sawv lawm los koj puas ua li cas? Yog sawv lawm ces sawv los mus zaum ntawm no. Ces Suav Toog mam li nti ntsa ntsej muag los mus saib tus txiv neej laus ntawd, ua cas yog ib tug txiv neej Hmoob ntag, tab sis mas tsoos tsho khaub ncaws txawv txawv zoo yam Suav, zoo tej mab tej Suav xwb. Ces thaum no Suav Toog thiaj nug rov qab tias, Es tus txiv hlob, koj yog leej twg? Ces tus txiv neej laus ntawd mam li qhia tias, Kuv lub npe hu tias Tooj Txhim, kuv tuaj sab Suav teb tuaj, thiab kuv tuaj mus ncig saib peb Hmoob, ces ua raug Suav muab caum khiav sab Suav teb dhau los rau sab Nyab Laj thiab los mus rau sab Nplog teb no. Es kuv taug kev tuaj mus saib, tuaj mus nrhiav kev pab saib puas yuav pab tau dab tsi rau peb cov Hmoob ntawd xwb. Tab tom kuv tuaj mus txog rau ntawm lub tsev teb ntawm no, ces tsaus ntuj kuv thiaj los pw rau ntawm no, thiaj li tuaj mus ntsib koj rau ntawm no. Es me tub, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg tuaj? Ua cas nag hmo kuv ho yuav pom koj txawv tag npaum li ntawd? Puas yog koj mus kawm tau tej yam dab tsi txawv txawv los mus cia tau rau koj lub cev lawm? Ces Suav Toog mam teb rov qab tias, Kuv lub npe hu tias Suav Toog, kuv nyob rau tim lub zos Tiaj Ntoo Tsau sab tid tuaj. Mus ntawm tsev teb ntawm no mus kuj tsis deb pes tsawg thiab. Ho qhov uas kuv ua rau koj pom nag hmo ces ntshe koj twb ceeb lawm. Twb yog kuv mus kawm tau cov khawv koob dab tsov, tab sis mas kuv siv tsis tau nws thiab kuv tswj tsis tau nws. Kuv tus xib fwb yog tus pub thawj laus, tab sis mas nws ho tau tuag tag sim neej lawm, ces thiaj tsis muaj neeg los mus qhia kuv txuas ntxiv mus, kuv thiaj tsis paub siv thiab tswj tsis tau. Cov khawv koob dab tsov no thiaj tig rov qab los mus tswj kuv, ces ntuj teb tag hmo, kuv yeej zoo li ntawd. Kuv twb zoo li no los mus tau ib lub hlis ntau, twb yuav muaj ob lub hlis lawm, ces kuv thiaj nyob tim zos tsis tau, tsam yog kuv tswj tsis tau kuv tus kheej kuv ho ua phem rau cov neeg nyob rau hauv zos. Kuv thiaj khiav tuaj mus pw rau tim teb tim no thiab tuaj mus ntsib koj zoo yam nag hmo. Ces Suav Toog txawm piav thiab qhia tag nrho txhua tsav txhua yam uas tau tshwm sim rau Suav Toog tag nrho rau tus txiv hlob Tooj Txhim ntawd tag nrho. Ces Tooj Txhim thiaj li tsa ncauj hais rau Suav Toog tias, Me tub, txhob txhawj, koj puas kam kuv pab koj? Kuv kuj txawj thiab paub txog tej txuj ci khawv koob kom me ntsis thiab, es cia kuv sim pab koj seb kuv puas pab tau koj. Ces thaum no Suav Toog thiaj txhos caug ntua ces thov kiag tus txiv hlob Tooj Txhim ntawd tias, Txiv hlob, yog tias koj paub thiab koj txawj txog cov khawv koob ntawm no, ces thov koj pab kuv thiab, vim tias tam sim no kuv yeej tswj tsis tau kuv tus kheej li lawm. Ces ntuj teb tag hmo ces tus dab tsov ces khawv koob dab tsov ntawd yeej los mus tswj kuv nkaus xwb. Ces kuv yeej ua tsis tau li cas, ntuj teb tag hmo ces kuv yeej tawm tuaj mus rau puag pem tej hav zoov lawm xwb. Kuv ntshai tsam ib hnub twg ces kuv cia yuav mus ces tsis rov qab los ciaj mus ua tsov li ntawd li lawm. Ces thaum no Tooj Txhim thiaj li tsa kiag Suav Toog los mus zaum ntawm Tooj Txhim sab, ces thiaj li hais rau Suav Toog tias, Me tub, txhob txhawj, koj cia li los mus zaum ntawm no tso, muaj dab tsi los wb mam sib tham, qhov twg kuv pab tau koj los kuv mam pab koj, txhob txhawj. Tab sis mas tshaib plab lawm thiab ces wb mus nrhiav dab tsi noj tshais tso, noj tshais tag kom muaj zog tso wb mam rov qab los mus tham seb yuav ua li cas txuas ntxiv mus. Ces Suav Toog thiab tus txiv hlob Tooj Txhim nkawd thiaj los mus nrhiav tshais tsuag tsuag noj tag nrho, ces nkawd thiaj rov qab los mus zaum rau ntawm lub nyuag txaj xyoob nyob rau lub tsev teb ntawd. Ces Tooj Txhim thiaj li hais kiag rau Suav Toog tias, Me tub, kuv saib koj cov khawv koob uas koj kawm tau rau koj lub cev ntawm no mas, nws yog cov khawv koob txi ua tsov ntag na. Yog tias koj txawj siv ces nws yuav los pab tau koj thiab. Yog koj tswj tau ces koj siv los tiv thaiv koj tus kheej tau. Tab sis mas yog koj tsis txawj siv ces koj yuav zoo ib yam nag hmo, ces koj cia yuav dhau mus ua tsov ntawd li lawm. Nws muaj ob hom uas kuv yuav pab koj. Ib, ces seb koj puas xav tau nws. Yog koj tsis xav tau nws lawm ces cia kuv muab nws tshem tawm koj lub cev mus. Ob, ces kuv qhia kom koj paub siv thiab koj tswj kom tau cov khawv koob ntawm ko. Tab sis mas cov khawv koob no tsis zoo koj yuav siv ntau na. Yog koj siv ntau ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv paub ces lawv yuav ceeb yuav ntshai koj thiab, ces koj yuav nrog lawv nyob tsis tau ua ke. Ces Suav Toog txawm xav xav ib nyuag pliag zog ces Suav Toog thiaj li hais rau tus txiv hlob Tooj Txhim ntawd tias, Li ntawd txiv hlob ces koj pab muab tshem tawm es kav liam, kuv xav rov qab los mus nyob ua neeg nrog dig, los mus nyob nrog zej nrog zos xwb kav liam. Ces Tooj Txhim thiaj li tias, Me tub, yog li ntawd los tau. Ces Tooj Txhim thiaj xuas zog Tooj Txhim ib lub nyuag hnab ces thau tau ib thooj nyuag quav ciab nplaum nrog ib co nyuag av dub dub liab liab tsawv tsawv ib nyuag thooj me me, coj los mus tshuab tshuab tag nrho ob peb zaj khawv koob tag nrho. Ces cev kiag rau Suav Toog tias, Me tub, koj nqos thooj quav ciab ntawm no mus rau koj lub cev. Mas thooj quav ciab ntawd ces twb yog Tooj Txhim ua khawv koob mus hlawv, ces khawv koob hlawv tus ntsuj dab tsov nyob rau Suav Toog lub cev lawm. Ces thaum no Tooj Txhim muab kiag thooj quav ciab tag nrho rau Suav Toog ces Suav Toog txawm muab nqos tag nrho. Ces ua cas nqos tag nrho los Suav Toog nyob Suav Toog li qub lauj, yeej tsis ua li cas li ntag. Mas yog tias cov neeg uas muaj cov dab tsov los mus nkag tau rau hauv nws lub cev, los yog cov neeg uas kawm tau cov khawv koob dab tsov uas cov xib fwb muab ceem tau rau hauv nws lub cev lawm, ces txhua zaug Tooj Txhim muab cov quav ciab ntawd tshuab mus rau hauv nws lub cev xwb ces twb pliag zog xwb ces yeej ntuav ntshav tawm tuaj mus ces tus ntsuj dab tsov hauv ces yeej tuag tawm tuaj mus li na. Tab sis mas ua cas Suav Toog ho yeej tsis ua li cas li, nqos tag nrho mus yeej nyob nws li qub li ntag. Ces thaum no Tooj Txhim txawm poob siab nthav ua ntsej muag me zog ntag, ces thiaj rov qab nug rau Suav Toog tias, Me tub, es txij thaum koj pib dhau los mus ua tsov zoo li no, es koj puas tau mus tos tib neeg thiab koj puas tau noj nqaij tib neeg li mas? Txawm nug tag nrho li no rov qab rau Suav Toog, ces Suav Toog thiaj teb kiag rov qab mus tias, Kuv tsis tau tos tau tib neeg thiab kuv tsis tau noj tib neeg li. Muaj tej hmo ces kuv mus ces kuv yeej mus tos tau tsiaj tej ntawd thiab, ces kaj ntug tag kis kuv tsim los mus ces kuv yeej pom kuv tej tes qhov ncauj los ntshav liab vog, yeej pom tej tug npua teb raug noj tag ib sab nyob ntawm kuv ib sab thiab ntag. Tab sis mas kuv tsis tau tos tib neeg li na. Ces Tooj Txhim thiaj hais rov qab rau Suav Toog tias, Me tub, tab sis mas kuv saib zoo li koj twb tau noj nqaij tib neeg lawm na. Koj xav zoo zoo mas, yog tias koj tsis tau noj nqaij tib neeg no mas, kuv muab cov tshuaj thiab cov khawv koob ntawm no tso rau koj lub cev tag lawm mas, tus ntsuj duab tus dab tsov hauv koj lub cev cov khawv koob hauv mas yuav tsum tuag yuav tsum yaj tag tawm tuaj mus na. Tab sis mas ho tsis ua li cas li, Mas qhov no mas txhais tau tias koj noj tau nqaij tib neeg lawm, ces nws mus tuav koj cov khawv koob zoo heev ruaj heev rau koj lub cev lawm, tshem tsis tau li lawm nawb. Ces thaum no Suav Toog mas xav xav, ces Suav Toog mas xav tau tias, Ub, txiv hlob Tooj Txhim, ntshe yog thaum ntawd thaum uas kuv tus xib fwb uas yog tus pub thawj ntawd nws tuaj mus qhia rau kuv, ces ua ntej thaum nws yuav tuaj mus qhia rau kuv, nws lees kuv los mus ua nws tus thawj tim, nws yuav qhia cov khawv koob no rau kuv, mas nws tau muab ib daim nqaij nyoos txias txias, tsw tsw nyoos tag zog rau kuv noj. Thiab thaum kuv kawm tag ces nws kuj muab tau ib daim nqaij zoo ib yam kiag daim qub ntag rau kuv noj ntxiv thiab. Ces ntshe tsam yog ob daim ntawd lauj. Ces thaum no ces tus Tooj Txhim, txiv hlob Tooj Txhim tias, Me tub, yog li ntawd ces koj noj tau nqaij tib neeg lawm mog, tab sis mas tsis ua li cas, es cia kuv mam nrhiav tswv yim tshiab los mus pab rau koj. Txawm tias yuav tshem tsis tau cov khawv koob dab tus ntsuj dab tsov koj lub cev mus lawm los tsis ua cas, kuv mam qhia kom koj txawj siv thiab tswj kom tau cov khawv koob ntawd coj los pab koj tus kheej xwb, yeej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi txaus ntshai. Hais li no tag rau Suav Toog, mas ob daim nqaij uas tus pub thawj laus ntawd nqa tuaj rau Suav Toog noj, uas nyob rau ntu ib uas kuv tham tag los mus ntawd, ces ob daim nqaij ntawd yog ob daim nqaij neeg ntawd na. Tab sis mas thaum nqa tuaj ntawd ces tus pub thawj tsis qhia rau Suav Toog li os. Yog tias tus pub thawj qhia tias nqaij tib neeg no ces Suav Toog yeej yuav tsis noj li. Ces tus pub thawj yeej tsis qhia li ntag. Ces thawj thawj daim uas tus pub thawj ntawd nqa tuaj mus, ces xyov tus pub thawj ntawd mus tos tib neeg qhov twg es thiaj nqa tau tuaj mus rau Suav Toog noj. Tab sis mas daim thib ob uas daim kawg uas tus pub thawj ntawd nqa tuaj mus rau Suav Toog noj ntawd, ces twb yog thaum yuav hnub poob, lub hnub yuav poob tid qab ntuj liab ploog, tus pub thawj tuaj mus, ces tuaj mus txog rau tim ntug roob lub tim taw roob tiaj ntoo tsaus tid, ces tuaj mus ntsib ob niam txiv nplog tus me tub tuaj mus ywg nyuj, ces txawm tuaj mus tom tus me tub ntawd, muab noj tag ib sab ntawd es thiaj nqa tau ib daim tuaj mus rau Suav Toog noj. Ces ob daim nqaij tib neeg ntawm no, ces tuaj muab rau Suav Toog noj tag ntawd, ces twb yog tus pub thawj ntawd xav tuaj muab ob daim nqaij ntawd ceem cov khawv koob tuav cov khawv koob tsov ntawd cia rau Suav Toog lub cev, es tsis pub kom leej twg tuaj muab tshem tawm tau li, es thiaj muab nqaij tib neeg tuaj mus rau Suav Toog noj ntawd. Ces thaum no, ces Tooj Txhim saib zoj, yog zoo li ntawd Suav Toog noj tau nqaij tib neeg lawm, ces ntshe yeej tsis muaj txoj hau kev yuav los tshem tau cov khawv koob tsov ntawd tawm hauv Suav Toog lub cev li lawm. Ces tshuav tib qho uas yog Tooj Txhim qhia rau Suav Toog kom Suav Toog paub los mus tswj cov khawv koob ntawd kom tau, thiab paub siv cov khawv koob ntawd los pab Suav Toog lawm xwb. Ces Tooj Txhim thiaj li hais rau Suav Toog tias, Me tub, tam sim no ces tshuav tib qho uas kuv yuav qhia kom koj txawj siv lawm xwb nawb. Ces kuv qhia koj, tab sis mas koj yuav tsum rau siab kawm mas koj thiaj yuav paub, koj thiaj yuav kawm tau. Mas koj kawm tag koj thiaj li yuav tswj tau cov khawv koob ntawd ko. Cov khawv koob ntawd ko thiaj yuav tsis coj koj rov qab mus rau hav zoov hav tsuag thiaj tswj tsis tau koj lawm nawb. Ces Tooj Txhim thiaj li pib qhia nws ib co khawv koob ntxiv rau Suav Toog, thiab thiaj li pib qhia kom Suav Toog los mus tswj tau cov khawv koob tsov ntawd thiab paub siv cov khawv koob ntawd. Ces qhia nkawd ob leeg nyob rau tom teb tau peb hnub txwm nkaus. Ces Tooj Txhim qhia tag nrho cov khawv koob uas nws yuav qhia rau Suav Toog lawm, thiab Suav Toog los paub siv cov khawv koob tsov, tswj tau cov khawv koob tsov nyob rau nws lub cev tsawv tsawv lawm. Ces dhau los mus txog rau hnub thib plaub thaum yuav tsaus ntuj, lub qaij nroog tias npoo ntuj tid, ces Tooj Txhim txawm hais rau Suav Toog tias, Me tub, yam khawv koob uas kuv paub uas kuv xav tias tsim nyog kuv yuav qhia rau koj ces kuv qhia tag rau koj lawm na. Thiab koj cov khawv koob dab tsov uas nyob rau koj lub cev ko los tej zaum nyob koj yuav tswj tau lawm. Tab sis mas cia kuv xav kom koj sim rau kuv saib tso, es seb puas yuav muaj teeb meem dab tsi. Ces thaum ntawd Tooj Txhim thiaj hais rau Suav Toog tias, Me tub, koj mus rau nram qab teb nrad, txiav kom tau ua ib tug tsov, ncaj qha nrad los mus rau pem no, ces hloov kom tau ua ib tug tib neeg nyob rau pem no nawb. Yog koj sim tau li no tag lawm ces txhais tau tias koj tswj tau koj cov khawv koob, koj yuav hloov los mus ua tsov los tau, yuav hloov rov qab los mus ua tib neeg los tau lawm. Ces Suav Toog txawm ncaj qha mus rau puag nram qab teb, ces muaj ib koog nyuag ntoo hav fab tsawv tsawv nyob rau nrad. Suav Toog ploj ntais rau nrad, txheev tsuag tsuag Suav Toog cov khawv koob tag nrho, ces nyooj lawg peb suab nrad tuaj xwb ntag. Tshwm plaws los mus tib tug txiv tsov nplooj suab mas loj tsis loj txaij zeeg nrad los mus lauj. Ces txawm nyooj lawg ob peb suab nrov li nrov nrad tuaj ua nws av mas qeeg nkaws los mus, ti nkaus pem tsev teb pem no, hos tej nas tej noog ib thaj tsam nyob ze tej hav zoov ntawd ces tsev zom zaws, ntshai tias tsam yog tsov los mus tom thiab los mus caum thiab ua cas lauj. Ces Suav Toog yog tus tsov ntawd ncaj qha los mus ti nkaus rau pem tsev teb pem no, ces ncig kiag lub tsev teb ntawd ob lwm tag nrho xwb ntag na, ua cas dhau plaws rov qab los mus yog Suav Toog lawm. Ces thaum no Tooj Ntxhis saib saib, Ub, me tub, tau lawm na, koj sim tau lawm thiab. Tab sis mas kuv hais qhia li no rau koj na, koj tsis txhob lam coj tej khawv koob no coj los mus tos tib neeg. Txhob tias koj ntxub ntxaug tus twg, es koj yuav coj koj cov khawv koob no mus siv txia ua tsov los mus tos tus tib neeg ntawd. Thiab txhob lam tau coj koj tej khawv koob ntawm no txia ua tsov mus tos neeg zej zos, tej nyuj tej twm tej npua tej ntawd. Mas yog koj tos tej no mas yuav tsis tau na, lub ntuj yuav npam koj, mas koj yuav raug tua, koj yuav raug teeb meem. Thiab tsis li ntawd koj yuav dhau los mus ua tsov, koj yuav tig tsis tau rov qab los mus ua tib neeg ntxiv li lawm na. Ces cov khawv koob ntawm no ces kuv qhia koj txawj siv li no lawm xwb. Tab sis mas koj nco ntsoov hais tias txhob lam coj mus siv ua dog ua dig. Yog tias thaum twg ntuj kawg xub zeb teb kawg xub tsua, twm tes twm taw tag nrho, tsis tseem ceeb tej yam tsis tseem ceeb uas koj yuav tau siv los mus pab koj tus kheej kawg nkaus lawm mas koj mam siv xwb na, txhob lam siv ua dog ua dig. Txawm hais li no tag nrho rau Suav Toog, ces Suav Toog thiaj li mus tua tau ib tug qaib vos siab siab tuaj mus ua tsaug rau Tooj Ntxhis. Ces ua tsaug tag rau Tooj Ntxhis ces Tooj Ntxhis txawm hais rau Suav Toog tias, Me tub, kuv qhia tag li no rau koj lawm ces ntshe kuv yuav tau mus lawm. Es nyob ces saib xyuas koj tus kheej na. Yog tias hnub twg koj muaj teeb meem raug rau koj, xav tau kev pab los taug kev tuaj mus rau sab ciam teb Suav ntawd, tuaj mus nug zej nug zos, lawv paub kuv kawg. No ces Tooj Ntxhis txawm mus lawm. Ces thaum no ho twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces Suav Toog thiaj li tias, Kav liam, ces hmo ntawd Suav Toog pw ib hmos ntxiv tso, es tag kis sawv ntxov Suav Toog mam rov qab mus rau tim tsev mus saib Suav Toog niam. Suav Toog niam los laus ib leeg nyob tim tsev xwb, Suav Toog kuj txhawj txhawj kawg nkaus. Ces hmo ntawd Suav Toog kuj txawm pw ib hmos los kuj tsis muaj dab tsi txawv dab tsi thiab. Ces tag kis kaj ntug thaj tsam 7 8 moos ntawd, Suav Toog sawv tsees los mus noj tshais tag nrho. Ces Suav Toog thiaj rov qab ev Suav Toog lub kawm ces nqa rab nyuag txuas taug kev rov qab los mus tsev. Mas txoj kev uas tuaj mus rau tim teb tim Suav Toog lawv teb tid, mas nws yuav los mus txog rau ib ntu kev ces txawm ua plaub txoj kev tshuam na. Ib txoj ces ncaj qha mus rau lub roob tiaj ntoo tsaus sab tod, ces hla lub roob tiaj ntoo tsaus ntawd mus rau sab tom lub zos Nplog sab puag ntawm ub lawm. Ho ib txoj ces ncaj qha tuaj mus rau pem teb pem no lawm. Ho ib txoj ces mus rau tim zos, ho ib txoj ces ncaj qha mus rau sab roob sab puag ntawm ub lawm. Ces Suav Toog txawm ev Suav Toog lub nyuag kawm thiab nqa rab nyuag txuas ces npaj taug kev tawm tuaj ces rov qab los mus rau tim zos tim no. Ces Suav Toog txawm taug kev los mus dhau plaws ntawm ob daim nyuag teb ntawd ncaj qha los mus rau tom txoj kev uas yog nkag los mus rau hav zoov, es ua tib txoj nyuag kev ces raws txoj nyuag kev ntawd los mus rau tim zos tim no. Ces los mus dhau plaws ntawm txoj nyuag kev ntawd los mus rau nram toj nram no tsis deb pes tsawg xwb ua cas pom dheev peb tug txiv neej yawg khov kho tab tom cab ob tug txiv nees los mus ntag. Ces thaum lawv pom dheev Suav Toog tab tom ev lub kawm taug kev pem no los mus, ces lawv thiaj rub tsuag lawv plaub txoj phuam uas lawv muab khi rau ntawm caj dab ntawd los mus npog ntsej muag npog qhov ncauj tag nrho kom Suav Toog txhob paub. Tab sis mas Suav Toog ho pom lawv ua ntej lawm ces Suav Toog saib mus ces muaj ob tug yog Nplog ntag na, ho ib tug ces yog Hmoob, ho ib tug ces yog Pub Thawj ntag. Cab rawv ob tug txiv nees loj loj ho ris cov khoom ntau ntau nyob rau tom nraub qaum nees tod. Ntxim li lawv mus ua lag ua luam los mus, pauv khoom yuav khoom ntau ntau es ris los mus. Ces thaum Suav Toog pom dheev li ntawd ces lawv twb muab lawv cov phuam coj los npog tsuag tsuag qhov muag tag nrho ntawd lawm. Ces Suav Toog txawm saib rau lawv ces lawv kuj saib tuaj mus rau Suav Toog. Ua cas muaj ib tug Nplog ntawd nqa rawv ib rab phom yog cov phom mos txwv ntag na, ho peb leeg tom qab tod ces nqa ib leeg rab riam, tib cov riam loj loj yuav luag ib yam cov ntaj ntawd ntag na. Ces ntsia tuaj mus rau Suav Toog thiab, tab sis mas lawv saib Suav Toog ho ev tib kawm nqa tib rab txuas los mus xwb ces lawv txawm ntsia ntsia ces dhau kev ces nyias mus nyias lawm. Ces Suav Toog txawm nrawm nroos nrawm nroos rov qab los mus rau puag tim zos tim no. Ces nrawm nroos nrawm nroos los mus txog nram toj nram no, txog ntua rau ntawm plaub txoj kev tshuam uas yog los mus rau tim zos tim no xwb ua cas pom ob niam txiv Nplog tuag nyob rau ntawd, ho ntshav liab pes vog ib thaj tsam ntawd xwb lauj. Ces Suav Toog mas xav zoj tias ntshe yog plaub tug pem tas tuaj muab ob tug niam txiv Nplog no tua lauj, ntshe tuaj muab ob tug niam txiv Nplog no tua es txeeb nkawd cov khoom lauj. Ces thaum no Suav Toog thiaj txav zog los saib nkawd niam txiv Nplog ntawd ua cas tuag tag twb tsuas pag lawm, ho ntshav liab pes vog tej ntawd. Suav Toog thiaj li tsa taub hau ib nyuag xav nram qab nrad ua cas muaj ib tug pog Hmoob laus laus, nrad ces khaub ncaws Hmoob pw rau sab nrad thiab. Ces Suav Toog mas saib saib mus ab ua cas muaj ib tso muaj ntsis zoo yam Suav Toog niam cov khaub ncaws thiab lauj. Ces thaum no Suav Toog txawm poob siab nthav ntag na, thiaj li ob peb ruam nrawm nroos los mus saib saib yog leej twg. Los mus txog ntua rau ntawm no ua cas tib lub cev pw khwb rwg rau sab hauv ho ib hnab txhuv chuav tag rau ntawm ib sab ntawd. Ces thaum no Suav Toog mam li muab lub cev no tig kiag los mus saib ua cas yog Suav Toog niam lauj, mas tib phom ntawm ib sab xwb pw ntawd, ho tseem mag ob peb riam ntawm caj dab, caj dab twb yuav tu ntawd thiab lauj. Tib tug me ntshav liab pes vog ntawd ho saib kiag ntawm ib sab ntawd ces tib hnab txhuv nchuav tag rau ntawd. Ces thaum no ces Suav Toog khawm nkaus Suav Toog niam ces quaj qw lauj, los tsis pom qab ua li cas lauj. Ces thaum no ces twb yog nkawd niam txiv nplog ntawd tuaj mus ua lag ua luam los mus txog rau ntawm plaub txoj kev tshuam ntawd ces cov neeg phem ntawd paub ces thiaj tuaj mus tos kev muab nkawd niam txiv nplog ntawd tua txeeb nkawd cov khoom. Ces ho tab tom ncaj Suav Toog niam ev txhuv tuaj mus rau Suav Toog. Suav Toog niam ntshai tsam Suav Toog tuaj mus ntev ntev txhuv tag lawm, ces Suav Toog niam thiaj ev txhuv tuaj mus rau Suav Toog noj pem teb, tab sis mas ho tuaj mus ncaj tuaj mus pom cov neeg phem muab nkawd niam txiv nplog ntawd tua ntawd ces lawv ho ntshai ib tsam ces Suav Toog niam ho mus qhia neeg zej neeg zos ces lawv thiaj muab Suav Toog niam tua pov tseg rau ntawd thiab. Ces thaum Suav Toog pom dheev li ntawd ces Suav Toog thiaj li xav zoj tau tias yeej yuav tsum yog plaub tug txiv neej tod xwb xwb li ntag. Lawv thiaj li ntshai Suav Toog, lawv thiaj muab phuam los mus npog ntsej muag npog qhov ncauj tag li lawm. Ces Suav Toog chim ceev ceev lauj. Suav Toog thiaj li muab Suav Toog niam lub cev tso plhuav rau ntawd ces muab rab txuas pov rhees rau ntawd thiab ntag nawb. Ces Suav Toog yeej tsis ev kawm tsis nqa txhua li ntag, nrawm nroos los mus caum cov nplog tod xwb. Ces thaum no plaub tus neeg phem tod ces twb dhau los mus deb tsawv lawm. Suav Toog mas nrawm nroos khiav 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 los mus caum, ib nyuag pliag zoj thaj tsam 30 tawm nas this ces Suav Toog mam los mus caum tau cov nplog tod. Twb los mus dhau, twb yog los mus tshwm rau tom Suav Toog daim teb rau puag tom ub lawm. Ces yeej cab cov nees tod thiab, tab sis mas lawv cab ob niag txiv nees ntawd ces lawv txawm mus kev nyuag qeeb zog lawm. Ces thaum no Suav Toog saib zoj yuav ua li cas rau cov nplog, cov neeg phem ntawd, mas lawv ho muaj plaub leeg lawm thiab ho muaj phom muaj riam lawm. Ces Suav Toog thiaj xav zoj tias tsis tau, ces maj mam nyas mus, es mus saib seb tsaus ntuj lawv mus so pw rau qhov twg tso, yav tsaus ntuj Suav Toog mas ua tsov mus muab cov neeg phem ntawd xyuas xwb ntag. Suav Toog txawm xav tau li ntawd ces maj mam raws cov neeg phem ntawd, raws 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 lawv los mus txog ntua rau ib lub kwj ha. Ces thaum no ces twb pib tsaus ntuj zem zuag, tej kab tsaus ntuj ces twb quaj zom zaws rau tej hav zoov ntawd lawm. Ces Suav Toog txawm hnov lawv sib tham zom zaws tias tab tom lub kwj ha ntawd muaj dej thiab ces lawv so ntawd tso, es tag kis los mam mus ntxiv. Ces lawv txawm muab ob tug txiv nees coj los khi tsuag tsuag no ob tsob ntoo ntawd tag nrho, ces muab lawv cov phuam uas lawv npog ntsej muag ntawd hle tsuag tsuag pov tag nrho ntawd. Suav Toog saib mus khav khav ces yeej yog kiag yam pem tas Suav Toog pom ntag na. Ob tug ces ob tug nplog ntag, ib tug ces tus Hmoob, ho ib tug ces tus Pub Thawj ntag. Ces lawv txawm los zaum sib sib tham ntawd tag nrho, ces txawm muab ib co mov coj los noj tsuag tsuag tag nrho, ces thaum no ces twb tsaus tsaus ntuj lawm lauj. Ces Suav Toog zaum twb ywm tau ib sab tom ntug kev tom no ntsia ntsoov tuaj mus, ces ib nyuag pliag zoj tsaus ntuj heev heev lauj. Ces cov neeg phem plaub tug ntawd tsaug tsaug zog sab sab, ces lawv txawm los mus pw. Ces ob tug nplog mas pw rau ib sab, ho tus Pub Thawj pw rau sab ntug tom no, ho tus Hmoob ces pw nrog ib tug nplog nyob rau hauv plawv. Ces thaum lawv los mus pw ces Suav Toog saib saib tom no mus tsaug zog lawm ntag na, ua qaj lawm ntag. Suav Toog thiaj li nkag hnav rau tom qhov fab nyoog lawg peb suab, txia los ua tib tug txiv tsov txaij zeeg tod nyoog lawg tod los mus ntag. Ces thaum no ces Suav Toog maj mam nyag los mus, los mus ti nkaus ntawm ib sab ntawd ces rub rhuaj tus Pub Thawj uas pw sab ntug sab tom no ces ri rhuaj ri rhuaj tib kaug ntawm caj dab ces tus Pub Thawj ntawd yeej ua tsis tau suab li ntag lauj. Ces muab rub kiag los mus rau tom hav fab tom no lawm xwb ntag. Ces twb pliag zoj cov neeg pw, cov neeg phem pw ntawd ob tug nplog thiab tus Hmoob ntawd tsaug zog nrhau lawm ces yeej tsis hnov li ntag lauj. Ces twb pliag zoj thaj tsam 5 nas this ntau xwb ntag. Suav Toog rov qab nyas maj mam nkag mus rau sab nrad, ncaj qha los mus tib kaug rau tus nplog pw sab ntug sab nrad, ces rub kiag mus rau tom hav fab ri rhuaj ri rhuaj los pub nrad lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no ces tshuav ib tug Hmoob thiab ib tug nplog ntag lauj, tab sis mas sab thiab tsaug zog dhau lawm ces yeej tsis hnov li ntag. Ces rov qab twb pliag zoj thaj tsam li ntawm 5 nas this ntau xwb ntag. Suav Toog rov qab nyas ri rhuaj ri rhuaj los mus tib kaug tus nplog nyob rau ib sab tom no. Ces tus nplog sab tom no txawm tsim dheev no dheev ces qw tib suab paub no xwb ces tus Hmoob thiab tus Nplog nkawd ob leeg tsim dheev los mus ces tus Hmoob txawm tig kiag los mus saib tus Nplog ntawd nws ib sab xwb ces Suav Toog twb muab xo caij dab ces rub rhib rhuaj rhib rhuaj ho tsuas pom tus Nplog ces ua teem ua taw ho qw tau tib suab li ntawd xwb ces ploj ntais rau tom hav fab lawm xwb. Ces thaum no ces tus Hmoob ntawd mas saib zoj ib thaj tsam ntawd ua cas lawv peb leeg twb pawv tag lawm lauj, ho pom ntshav liab pes vog ib thaj tsam ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces tus Hmoob ntawd poob siab nthav ntag lauj, xav zoj tias tsov kawg muab lawv peb leeg ntawd tom tag li lawm xwb ntag. Ces tus Hmoob saib zoj ntawm ib sab ntawd ua cas tus Nplog rab phom mos txwv tseem nyob ntawd. Ces nws thiaj thau los kiag rab phom ntawd los mus, qhau phom zoo, ces tsom phom qoos seb tshwm tus tsov tswv qhov twg los mus ces tua xwb xwb li ntag. Ces twb pliag zoj thaj tsam li ntawm 5 nas this ntau xwb ntag na, ua cas rov qab no suab tsov nyooj lawg sab tod tuaj lauj, rib rhuaj rib rhuaj rau pem rib rhuaj rib rhuaj rau nrad xwb ntag na. Ces tus Hmoob ntawd ces yeej tsis tau luag tsom phom rau ub rau no xwb ntag. Ces ua cas twb pliag zoj ntawd lub suab ntawd txawm ntsiag twb ywm lawm. Ces thaum no ces tus Hmoob ntawd twb xav zoj tias tej zaum ntshe tus tsov khiav lawm pob los ua cas lauj. Ces ua cas tos nco ntawd xwb txawm sim no tib lub suab nyoog lawg tib plhaw tod los mus mos kiag tus Hmoob ntawd ces tus Hmoob muab rab phom tib tua tab sis mas ho tsis raug lawm. Ces thaum no ces tus tsov mos kiag tus Hmoob ces muab tus Hmoob thiab tus tsov nkawd sib mos sib mos ces tus tsov tib kaug ntawm tus Hmoob sab caj dab ces tus Hmoob qw twb suab xwb ces tus tsov Suav Toog no muab hais kiag mus rau tom hav fab ces xob ob peb kaug ntxiv rau caj dab ces cia li tuag mos nyoos ntawd li lawm xwb ntag. Ces thaum no ces Suav Toog uas txia ua tus tsov ntawd muab lawv plaub leeg cov neeg phem ntawd tua, muab tom muab tua tuag tag li ntawd lawm. Ces Suav Toog thiaj rov qab nrawm nroos nrawm nroos rov qab los mus rau pem tom teb tom no. Ces tsaus ntuj lawm ces Suav Toog thiaj xav tias rov qab los mus pw hauv tsev teb tag kis kaj ntug mam li rov qab los mus rau tim zos. Ces Suav Toog thiaj los mus pw rau hauv tsev teb hauv tag kis kaj ntug ces Suav Toog mam rov qab nrawm nroos nrawm nroos los mus txog ntua rau plaub txoj kev tshuam ntawd ces yeej txawm pom peb lub cev pw rau ntawd. Tab sis mas Suav Toog ib leeg xwb ces Suav Toog ua tsis tau li cas. Ces Suav Toog thiaj nrawm nroos los mus tshwm plaws rau tim zos, ces mam li los mus hu neeg zej neeg zos, ces mam li los mus qhia lawv ces lawv sawv daws ib co mam li tuaj mus pab Suav Toog, coj Suav Toog niam lub cev rov qab los mus rau tim zos thiab mam li los mus coj ob tug nplog, nkawd niam txiv nplog ntawd nkawd ob lub cev los mus rau tim zos tim no ces mam li tso neeg los mus rau puag, tuaj mus rau puag tom lub zos nplog sab puag sab roob tiaj ntoo tsaus sab puag tom u. Ces lawv mam tso neeg tuaj mus ces lawv mam hais tias, Ub, yog lawv cov neeg nyob sab tod tuaj mus ua lag ua luam, ntshe raug neeg phem tuaj muab tua ntawm ntug kev ntawd lawm xwb. Ces lawv mam tuaj mus coj nkawd niam txiv nplog nkawd ob lub cev mus. Ces thaum no lawv sawv daws mam muab Suav Toog niam lub cev coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tag ces muab pov tseg lawm. Ces txij kiag ntawd los mus ces tshuav Suav Toog ib leeg lawm xwb lauj, tsis muaj niam lawm thiab lauj. Tab sis mas tam sim no ces ho zoo uas Suav Toog mus ntsib tus txiv hlob Tooj Txhim ntawd ces nws ho qhia Suav Toog tag ces Suav Toog ho paub siv Suav Toog cov khawv koob tsov ntawd thiab los mus tswj tau Suav Toog lub cev lawm. Ces Suav Toog thiaj lam ib leeg nyob nrog cov neeg zej neeg zos nyob rau hauv lub zos tiaj ntoo tsaus hauv, lawv nyob ua ke li ntawd los mus. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no los kuv kuj yuav muab tham los xaus tso tseg li no lawm xwb. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm nej sawv daws yuav tau txais txoj kev lom zem los ntawm txoj kev piav tham mloog dab neeg neej neeg li no tsis ntau los tsawg lawm. Thiab nco ntsoov hais tias txoj kev piav tham mloog dab neeg neej neeg li no, peb tsuas tham los mus mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog xwb. Thaum nej mloog tag lawm, tej yam zoo los kuj khaws coj mus xav, tej yam tsis zoo los muab tso pov tseg es peb mloog ua kev lom zem ua ke xwb. Es npaj siab txuas ntxiv mus tom ntej no kuv tseem yuav npaj tej zaj kom lom zem zoo mloog tshaj zaj ntawm no tuaj tham rau peb mloog txuas ntxiv mus. Ua tsaug.